ki judun e tomo ke thana son se thengpi kanghu alam kaya matle che thanta judun e theri poni phai inkore hiniar ni Diphu town kaparlo rong sampri pen rong ni hang tu kachileng atowara dak nat pen lone ihum Tata Yodha agari number AS02 CC 5672 kiplak tang athengpi tarpolin clear pen phung hetsi konat pen lone kepon jia hodrat tum thekdon longlok pinpur pon me Forest Department atum dode sang se ingnam raikom asa ki claim ang iwang wang ham angbong setame ajahak ang tin ke thedut tengkai jaya tum ingnam raikom sakhi lapen forest em a phanlang plot se joparni ingnam athengpi aron repen kerot kejor ington te pinlang thengpi kanghu tum jongsi kanghu tum ka phere nang ji adim dokok asonte lason claim ple de ji potlo potarat pasimu alam arjulo Lason se pini rong chingruma sor bida singkram sa sitame Forest Department atuma phanlang plot se anarlo ang tame kanghu atheng pipon lo lasila puson kanghu sarpo aphan Forest Department atum langding poma tangte insai poma Ada bau.